Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Бу быйылгы сылга бастакы биэриибитин хаҕалыыбыт «Якутия образ будущего» диэн передача. Бастакы передачабытыгар ыалдьыппыт биллэр республикаҕа айылҕатта айдарыылаах Тимир Уус Ильян Иванович Павлов кэллэ уонна бу биһиги бүгүҥҥү темабыт народное прикладное творчество диэн. Бастакы бастакы ыйытыгым эһиги хантан төрүттээххитий бэйэҕит тускутунан кэпсээҥ. Мин Таатта төрөөбүт дьоллоохпун. Тааттаҕа туох улахан ааспардыр олорбутум. Таатта үрэҕэр өтүөлээн улааппыт оҕобун. Таатта уссайынан кэнники маннык ыналаан көрдөхпүнэ элбэх дьоҕурдаах дьон таххаллара кырдьык эбит. Бэйэм улаханнык оннук киһиргэммэккэбин эрэ эмиэ ити Таатта үрэҕи кытта адьас ситимнээх диэн саныыбын. Кэлин Намҥа олоро сылдьыбытым. Билигин манна куоракка баарбын. Хаһааҥҥыттан уһанан киирэн барбыккытый? 2009 сылга ИП буолбутум. Ол инниттэн өссө мин бастаан маһынан, уһанан, мууһунан, хаарынан уһанан аҕалаабытым тимир ууһугар уһуйуллубутум. Луковцев Петр Аркадьевич диэн одноклассникым, учууталым буолар. Но тимир уустар онно уһана сылдьан республика эмиэ элбэхтэ миэстэлэспиппит, хайаабыппыт. Үчүгэй да үөрэппитэ диэн махтанабын табаарыспар. Ити эһиги айымньыларгытын көрдөххө, эмиэ хайда эрэ ураты курдук атын дьоннор айымньылартан тоҕо диэтэххэ ити Конфуций этэн турар дии миром правят не слово и закон, а символы и знаки диэн. Онон хайда эрэ ити эһиги айымньыларгыт саха омугун, саха историятын үйэтитэр уонна өбүгэлэри кытта ситимниир аналлаах быһыылаах дии. Ол баар суол ити улуу бөлүһүөк Конфуций мин ааҕыппатах дии саныыбын кэнники ырытан көрдөххө. Так бэйэм саха омук быһыытынан буоларбын олох онно ананан кэлбиппин диэн кэнники сыаналыыбын. Оннук оҥорорбор өссө даҕаны элбэх үлэ иннибэр кэтэһэр. Сахам омугун туһугар туруулаһарбын отон үйэм тухары үлэлиэм дии саныыбын. Ол ону ситимниир былыргы үһүйээннэри, номохтору үөрэтэн, бу кэлэр көлүөнэлэргэ уунан биэрэр өбүгэни кытта ситим буолар диэн сыаналыыбын. Ону хайаан даҕаны хас биирдии саха бэйэтин омугун туһугар эмиэ оннук ол оннук туох ситим үөскэтэрин курдук гына элбэх хайысхаҕа бэйэтин хайысхатын булан ону эмиэ үлэлиирэ буоллар диэн ыҥырабын. Бу быйылгы үлэ сылынан сибээстээн хайдах бу биһи республикабытыгар төрүт идэни сайыннарыахха сөбүй? Бэйэҕит санааҕыт? Төрүт идэ уопсайынан саха омук бэйэтэ түҥ былыргаттан иис уонна уус тугар хайаан бу элбэх үйэлэри уҥуордаан кэлбит омук буолабыт. Былыр даҕаны иистэр, уустар олох таһым быһыытынан үрдүктүк сыананаллар этэ. Ол иһин билигин биһи омукпут түҥ былыргыта көстүүтэ бу биһи фольклорбутугар, биһи туттар хэппитиэр, таҥаспытыгар, хаппытыгар барытыгар илэ көстө сылдьар. Олох былыргы эрэ ис хоһоонноох туохтаах омуктар маннык баай туох таҥастаах буолалларын бары көрөн билэллэр омуктар атыттар. Инник сыыйа-баайа туохпутун өссө кэҥэтэн үлэлээн иһиэхтээхпит. Өссө көлүөнэ, кэлэр көлүөнэлэр Өссө туохтук хайдан иһиэхтээхтэр. Бу омук быһыытынан биһи манныкпыт диэн атын омукка көрдөрөр, дакаастыыр туһугар бары кыттыахтаахпыт. Хас биирдии оҕо улаатан бэйэтин идэтин булан Уонна бу уопсайынан уһанар эйгэ, айар-тутар эйгэ диэн олох киэҥ байҕал ыраас үрдүк таһымнаах туох буолар эйгэ. Ону хайаан даҕаны адьас барыта олох хаҥа туохтара аһыллан, ааннара аһыллан иһэрэ туохха олус кэрэ. Ону бары оннук кыраттан хаҕалаан. Мин хаһан эрэ оҕо сылдьаммын илиибин туохпун хаха быһар элбэхтэ быһан уһаммытым. Туруу-туруугар олох сөбүлээн оҕолору барыларын туохтаан таһаарар тэҥҥэ үөлэннэхтэрбин таҥҥа таһаарар уруогум этэ. Сана ити уһаныы эйгэтигэр бу киһи уһанарын нөҥүө элбэх үүн-тэһиин диэбит курдук үөһэттэн информацияны да хабар буолуоххун сөп. Сорох мин үлэлэрим этиттэриинэн кэлбит үлэлэр. Онтон олус үөрэбин уонна дьоллоохпун дии саныыбын. Мин онно кыттыһаммын омугум туһугар бу тугу эрэ оҥорорбуттан үөрэбин олус. Оннук же хас биирдии киһи маннык хөрө иин олорбокко ин олор дьаныардаах үлэтинэн ити таһымҥа таҕыстаҕына хайаан даҕаны инник туохха тиийэр эбит эйгэҕэ. Ол иһин күүскэ просто үлэлиэххэ наада. Тугу да умнан туран диэн буотах просто киһи үчүгэй график туох оҥоһуннаа барыта табыллар кыахтаах. Онно бу саха фольклорун хайаан даҕаны үөрэтэн Бу биһи убайдарбыт, улуу убайдарбыт Мандар Уус сирин курдук ити олох сүтэ сыспыт ситими бэйэтэ атахыынньах сири-дойдуну кэрийэ сылдьан оһуордары, бичиктэри барытын булан ситимнээбититтэн киһи олус үөрэр, бэлэм литература боҕото баар. Иннэ тугун өссө хөргүтэн, эргэ туох барыта эмэхтийэн, химэлийэн хаалбытын иһин биир хайа раскопкаларга булан туохпутун иһин биир археология даҕаны ситимниир ини дэлби үөрэтиэххэ наада. Омук быһыытынан биһи хайдах даҕаны химэлийбэт билиин таһымҥа таххан турабыт. Ону үөрэтэммит просто үчүгдүк күүскэ ис сүрэххиттэн, ис санааҕыттан үлэлиэххэ наада. Элбэх үлэ иһин биир туора тугу хоторон таһаарар өптө ситиһиини. Оннук дьаһаныбын. Оттон биһи түҥ былыргы омукпут бу орто дойдуга кэлбит туга олус интириэһинэй тугу киһини тардар туохтаах историяны бу үөрэтэр олус хайаан да наада. Бу төһөнөн дириҥ силистээх мутуктаах омук буолабыт да Оннук бөҕө-таҕа омукпут туохтаабат аар курдук маһа курдук сүүнэ улахан тиит буолан үүнэн сыдьаайыахтаахпыт күндүккэ талаһан диэбит курдук. Итиннэ бу фольклорбутугар элбэх итэҕэл да баар, сиэрбит-туоммут да баар, ити барыта онно хас оһуор аайы барытыгар көстөр, киһи сатаан таайар, ис-искиттэн ылсан үлэлиир буоллахха элбэх кистэлэҥ арыйыаххын сөп, элбэх ааннар арыллаллар, туохтар халар көстүбэт эйгэттэн эмиэ киһи көрө үөрэниэн сөп. Оттон киһи олох бэйэтин маннык тугун толук ууран диэбит курдук бу кырдьык бу үрдүк айыыларга эн бу мин манна аналлаахпын диэн туоһулуур буоллаххына оттон эмиэ оннук же элбэх информацияны ылыаххын сөп сатабылы даҕаны бу киһи илиитин нөҥүө элбэх туох баар дииллэр точка Ини киһи уһанар киһи адьас ити үөһээҥҥи туу кытта ыкса иһитиэмнэһэр диэхпин баарым кистэлэҥ элбэх баар. Ол кистэлэҥнэри таайыахха сөп. Тимир уустар түмсүүлэрэ тугунан дьарыктанар? Эһиги онно киирэ ааппат. Онно хайаан да баарбыт баллаады. Тимир уус диэн оттон түҥ былыргаттан хайаатахха саха омук тимир уһаарбыта буотан ыраатта. Ол барыта археологическай раскопкаларга крицалары булаталаан туохтара барыта туоһуланан буолуохха туохпутун. арыйан эрэр. Биһи бу орто дойду олоҕор хаһан ханна тугу гыммыппыт туга барыта итиннэ көстөр. А так биһи ити выставкалар инчэ бу осынан аан дойдуга да диэтэххэ сыыспатым буолуо, а так Россия точно хаха быһаҕа диэн үрдүк таһымҥа тахсан атын омуктар кытта ону үтүктэн оҥорор буолан эрэллэр. Ити барыта бу эмиэ саха сиригэр тимир уустара элбээбиттэрин ол кини тимир бу кистэлэҥин таайбыт туохтара ити хытыыта бөҕөтө-таҕата туттууга туттарга хаптарга барыта табыгастааҕын иһин туоһута буолар. Ити эмиэ биһи омук түҥ былыргаттан илдьэ кэлбит туга туттар хэбэ-хэбиргэлэ. Ол иһин кэтэһуох эппиккэ дылы былыр хатаан олорботтор буолла. Ону ол үргүтүллүбүтэ олус үөрэбин. Но билигин ол союзпут үлэтэ былаана киэҥ. Билигин куоракка хас да сиргэ оҕолору үөрэтэллэр. Оннук үөрэхтэр бааллар. Тимир уус тугар быһах эрэ оҥороһуҥҥа буотахынна художественнай ковка тиийэ улуус аайы баар буолан эрэртэн киһи үөрэр. Ити эмиэ бэйэтэ бөҕө-таҕа бу орто дойду эмиэ үчүгэйдик туохтаан кэлбит уолаттар тимиргэ да тостубаккалар хайааннар тимири эллээннэр инни оҥоро сылдьалларыттан киһи үөрэр. Ити былыргы биһи өбүгэлэрбит син биир хайаан даҕаны өбүгэлэригэр ситимнэрин туга ити тургутуллан хааннара уһуктан син биир ити сатабыл кэлэн иһэр ситим буолар диэн саныыбын мин. Вот инники туоххуттан күрэхтэһиилэргэ эмиэ Россия эрэ буолбакка өссө аан дойдуга тахсар былаан элбэх. Онно ити быыстапкалары өссө туохтарын таһымнара үрдээн иһэрэ эмиэ хайаан даҕаны ити күүстээх үлэттэн таххар. Ону уолаттарга баҕарыам этэ үчүгэй күүстээх үлэҕитин хайаан даҕаны быыстапкалары кэрийэҥҥит, туохтааҥҥыт таһымынаргытын үрдэтэҥҥит олоххо суол хааллараргытыгар баҕарабын. Инник курдук оттон үлэ бара турар. Онно манна хата тимир уустар биһи куорат туонатыгар центрдаах футболлар диэн баҕа санаалаахпыт. Ол чааһыгар эмиэ үлэ бара турар. Араас түмсүүлэр бааллар. Биһи буоллаҕына оттон түҥ былыргаттан саха омук биир эмиэ тимир уустарын бу түмсүүтэ диэн баара хайаан даҕаны бу олоххо бэйэтэ миэстэлээх буолуохтаах, баар буолуохтаах, дьиэлээх-уоттаах буолуохтаахпыт түмсэр. Онно оҕолору уһуйар, хайыыр, туохтуур, быыстапка тэрийэр, дьоҥҥо атыы-эргиэн ыытарга, хайыырга туризм да өттүгэр итиннэ көстөр туохха тэнийэр өттүгэр барары хайаан да наада инникигэ тэһит өттүгэр эмиэ үлэ кыралаан бара турар итигирдик Туох улахан айымньылары оҥорбуккутуй ханнык улууска? Оттон бэйэм ити хайырбытынан дьон мөһүөнүн иҥин улахан туохтарын оҥортубун скульптура диэн хомойуох иһин туох да үөрээм суох эрээри айылҕаттан бэйэм хахалыы толкуйбунан быһа маннык хайааммын маннык буолуохтаах диэммин көрөммүн ону толкуйдаан туохтан оҥоһулларын хайа материалтан оҥордоххо бөҕө буоларын иин барытын киһи суоттаан эппиккэ дылы хахалыы толкуйдаатахха барыта табыллар эбит диэн туохха кэлэ сылдьабын оннук отон Тааттанан, Намынан олоро сылдьыбыт киһи быһыытынан ол дикки үлэлэрим элбэхтэр. Уус Алданынан игин Чөркөөх эҥээр, Чурапчыга, Хатылыга бааллар, Мэҥэ Хаҥаласка, Аммаҕа, инник өссө да атын улуустарга эмиэ бааллар. Бүлүүнэн, Ньурбанан, Өлөөнүнэн. Онтон өссө да элбэх улууска оҥорбут киһи былыргы өбүгэлэрин тугун үөрэтэн, ситимнээн иһин бөҕө-таҕа модьу улахан монуменнары туруоран бу кэлэр көлүөнэлэригэр хайаан даҕаны ситимниир гына өйдөбүнньүк курдук баар буолуон наада хас улуус аайы бэйэлэрэ хас биирдии улуус аҕа ууһа онтон төрөөбүт туохтара историялаах силистээх мутуктаах ону кэпсии турар хайаан даҕаны өйдөбүнньүктэр наадалар диэн саныыбын. Бу соторутааҕыта республика халайааччыта Ил Дархан Айсен Сергеевич ыҥыра сылдьыбыта эһигитини. Уонна ол көрсүһүүгэ туох туһунан кэпсэттигит, туох былааннааххыт? Сөп Айсен Сергеевичкэ киирэ сылдьан шө баай туох сэһэргэһии буолбута. Бу маннык туохтары хайдах оҥороҕун, туохтару инники былааннарбын игин туһунан кэпсэтэн эмиэ сөҕөн сөхпүтэ махтайбыта. Иннэ бэйэм хахам туһугар бэйэм элбэх проегым өссө элбэх, өссө дааны элбэҕи киирэ турар. Оннук ону олоххо киирэн иһэр буоллар өссө үчүгэй буолуо этэ. Ону пока билигин бу Украина СВО тугунан чуть-чуть туохпут бытаан Ото үп-харчы өттүгэр ити буоллаан арыый намыраан, тохтоон эй-илэйэ туга кэллэҕинэ ити олоххо киириэх, киириэх диэн перспективалаах, инникилээх проектар. Ону еще баайтык хайаан илии тутуһан арахсыбыппыт Айсен Сергеевич көрөн, өйдөөн өйүөх буолбута эмиэ инники туохтаах үлэ ылынан бу элбэх үлэ кэтэһэр бары хайысхатыгар. Махтаныахпын баарабын. Инник усанан маннык идеялаах дьоннор игин аһаҕас аан курдук киирэл маннык этэн сэһэргэһэн хайыылара ол олоххо киирэр киирэригэр тэҥҥэ үлэлэһэр туох баара хайаан да наада. Бу иһин биир биһи бэйэбит эрэ туспутугар олорбот дьон буолабыт. Айар-тутар өттүгэр итиннэ иннибитигэр элбэх үлэ күүтэр. Итигирдик. Бу бүтэһик сылларга көрдөххө, эдэр ыччаттар тардыһан эрэллэр уһанарга. Туох дьаһаныгыт? Ити олус үөрдэр. Хин биир хас биирдии оҕо өбүгэлээх, силистээх, мутуктаах, ону ити уһуктан эрэллэрэ киһи үөрэр. Маннык туохтарын өбүгэлэрин кимнэ, кимтэн кииннээн хааннаан ыйыттаха хайаан даҕаны ити тимир уустаах буолаллар, иистэнньэннэр баар буолаллар эбэтэр онно мас уустара иһин баар буолаллар. Ити өбүгэлэр иһин биир арыаллыы, араҥаччылыы сылдьаллар дии саныыбын. Онно ол туохтара хааннара тургутан уһугун уһукталлара ити олус үчүгэй. Биир ол кинилэр ааттарын ааттатан кинилэр туохтара ситимнэрэ инники били бу аҕа ууһа хааныгар мустубут информациятын илдьэ сылдьан олоҥкотун халкы ыытара просто мин санаабар олох ити дьоллоох быһыы-майгыга буолар. Инник хайаан да элбииллэрэ наада. Оҕолор өссө кыттыһан, өссө үлэлэһэн иһиэхтэрэ этэ. Олус үчүгэй ити Баайаҕа даҕаны, Хаҥаласка даҕаны, манна куоратка даҕаны, Намҥа даҕаны ити Бүлүү бөлөхтөргө эмиэ ити кэлэн оҕолор уһуйуллаллара олус үчүгэй. Ити олох ырдык кэрэ инникилээх дьыала буолар. Үлэ оҕо эмиэ иннигэр таххыа турдаҕа ити. Киһи үөрэр эрэ интэн. Атын атын омуктары кытта тэҥнээтэххэ хайдаай бу биһи балаһыанньабыт? Уопсайынан ити армияда сылдьан көрдөххө билигин атын да сирдэртэн иһиттэххэ биһи саха омук хайдара биһи хааммытыгар быдан элбэх информация иҥпит. Түҥ былыргы буоларбытын, омук буоларбытын ол туоһулуур. Биһи ханна да тиийдэхпинэ чорбойон дьоҕурбут иһин биир инники үөһээ таһымҥа тахан кэлэр хайдах да гыннахха ити элбэх күрэхтэһиилэргэ даҕаны туохтарга даҕаны араас хайысха барытыгар иннэ аха омук хаддар иһин биир үөһээ инники сылдьар курдук туга көстөр ити биһи хас биирдиибитигэр ити хааммытыгар баар ити дьоҕур итини просто өйдүөххэ наада киһиргэммэккэ хайаабакка иһин биир ити элбэх үлэттэн тахсар. Эптэһини элбэхтик боруоста олох туох маастар диэн мэнээх туох кэлбэт. Ити боруоста хараххын да иһимэн тураҥҥын атыны ханыы да олордоххун оҥкойон табыллар таһымыгар тиийдээнэ маастар буолар диэн мин саныыбын. Мин санаабар өссө бу маастар саха сиригэр аҕыйах буолуон сөп. Тоҕо диэтэххэ ити таһымы мин ити мин көрүүбэр. Итиннэ тиийэн шүдүк олох киһи үрдүк таһымнаах туох Итиннэ тиийэр. Аҕыйах киһи баар итиннэ Мандар Уус сиһин курдук туох дьоннор. Ити итинэн тыынар, итинэн хайыыр, инэн олорор. Ити туһунан барытын олох академический уровеньҥа таһымҥа тиийэ билэр курдук буолуон наада. Эппиккэ ити маары эппитин ону хараҕан хэмэн туран итиннэ ону хатыыр дьоннор. Оннук Оннук курдук буолуо маастар диэн. Ол иһин киһи бэйэтэ ыллын да маастар дииннэрэ дуу, титул дуу биэрэллэрэ ити мин санаабар үчүгэйдик туохтаан биэриэхтэрин наада. Итини элбэх тугу ааһыан наада таһымнары. А так подмастерье диэн элбэх буолла дии. Итигирдик. Билигин ити туризм диэн атан эттигит. Билигин ити үлэ ылынан тыа сирин сайыннарарга мин санаабар, мин эрэ санаам буолуо да, дьон элбэх киһи уже токкуйданан эрэр туризм сайыннараары. Бу хаха сиригэр онно өйдөнөр бу холобур. Ыалдьыт ханна эрэ кэллэҕинэ туох эрэ ытык сир көрүөн наада, туох эмит атыылаһыан баҕарыа, Онон сибээстээн дьэ ити иистэнньэн уһанар эҥин дьоннорго хайдыыга хуол аһыллар. Туох диһаный? Тыы иһити оттон хаамай билиҥҥи кэмҥэ адьас хаамай табыгастаах эппиккэ Европа барыта туризмынан олорор. Оннук курдук холобур эрэ оҥостуохтаар биһи уруккаттан оннук олоруохтаатыбыт биһи бэйэбит бэйэбит омукпут хахабыт эрэ буоларын иһин биһи бэйэбит сатаан уһанарбыт бэйэбит туохпутун көрдөрөбүт бэйэбит аспыт бэйэбит ииспит успут барыта хайаан атын омуктарга бу биһи омук манныкпыт диэн көрдөрөргө оттон туризм хаамай балысханнык сайдар хайысхата иһитиннэ баар. Иннэ олоборус олох биһи бэйэбит туохпут иһилиспитин мутукпутун хөргүтэр тугу да атын омуктар олус интириэһиргээн хайааннар олоҥхобут кытта ЮНЕСКО үрдүк таһымҥа сыаналанан турар. ЮНЕСКО кынатын анныгар киирэн турар. Ол иһин ити өттө олох непочатый край диэбит курдук. Иннэ хайааннааны үлэ хас биирдии улуус аайы, хас биирдии деревня аайы бэйэтэ туристическай туох курдук тэриниэхтэрин наада. Бу куоракка кэллэр ити олох күүскэ хайдан специально маршруттарынан ол онно барар курдук туга киэҥ буолуохтаах эбитэ талымаһа. Итини хайаан ол буолуохха киллэрэргэ биһи үлэлиһиэхтээхпит. Туох баар уустар, иистэр, туохтар фольклору үөрэтээччилэр, ити туох баар артыыстарга тиийэ хас биирдии туохха ыалдьыттары үчүгдүк көрөн көссөн аһатаан тугу бэйэ тугун ал сувенирдары атылаан туохтаан иин олох те хайдыы биир сүрүн хайысхата иһитиннэ атар валлай туризмҥа манна промышленностан ураты туохтан хайыр бу боростуой биһи билиин дэриэмнэ туох олохтоох турар именно хите хайысха күүскэ хайдыан наада Биһиэхэ туохпут олус баай, ити культурабыт, фольклорбут туохпут өттүгэр хайа да омуктан туга аҕайаҕа суох, өссө элбэх туохтаах үһүйээннэр барыта олус баай омукпут дьиҥинэн тыл баайдаах. Ну итини үчүгэйдик просто бэйэбит билинэммит, ону атын омукка ону көрдөрөн бу биһи омук манныкпыт диэн дакаастыыр, туоһулуур туох көрөр ити туризм хаамый туга булла диэхтэ. Ити хайаан даҕаны наада. Билигин ити статистиканы дылан көрдөххө, биһиэхэ республикаҕа примерно грубо 180 тыһыынча бюджетник бар. Ол хамнастара эмиэ биллэр, 6-7 миллиард хоккой хамнастара ону бии көрөбүт дии. Сайын аайы в основном дьон отпускаҕа барар уонна ол отпускатын хаччытын дьэһитэ атын дойдуларга кутар курдук. Ону дьиҥнээхтии ол атын иһиттэн дьону кэтэспэккэ бэйэбит же дьоннорбут ити мин холобур элбэх нэһилиэккэ улуустарга сылдьабын эрээри билбэттэр дьоннор. Аттыгар турар соседний улуустар хайда олороллорун билбэттэр. Нэһилиэк да холор улуус иһинэн нэһилиэк иһинэн билбэт. Ытык сирдэрин да билбэттэр, историяны да билбэттэр, кэлбэттэр да барбаттар. Онон дьиҥнээхтии ити внутренний туризм сайыннаҕына республика сайдыан сөп этэ. Тоҕо диэтэххэ, бэйэбит үппүт-хаччыбытын саатар бэйэбит же дьоннорбутугар биэрэн сайыннарыы этибит. Холор куораттарыҥ билигин ити Россияҕа ити спецоперациянан да сибээстээн да хаха да иһиригэр дьон куттанар буолла дии атын дойду эҥин барарга. Онон сибээстээн кыах баар эрээри билиҥҥи тугунан туох мэһэйдиир? Олорор дьиэбит да суох, гостиница, суол-иис мөттөх уонна аһыыр да иһит суох дии. Олор сорох нэһилиэктэргэ. Тохтуур да иһир суох, аһыыр да иһир суох, маршруттарбыт да суохтар. Онон биир улахан үлэ хайысхата мин бу үлэ сылынан сибээстээн хас биирдии нэһилиэккэ итинник дьон бэйэтэ токкуйданан турунан үлэлиэхтээх. Туох дии саныыгыт ол туһунан? Хаамай хөпөти Осанан ити бу туризмҥа биһи омук быһыытынан туохтуур гына бу оҕолортон хаҕалыахха наада. Мин аабар мин өссө манна Министерство образования киирэн тыл этэ көтөҕө сылдьыбытым. Биһиэхэ остуолбутугар учебник быһыытынан оскуола аһатыахтаах Сэһэн Болоо бу биһи саха омук туһунан биһи историябыт ытыахтаах этиннэ. Биһи ханнара омук туохтарын билэбит, төрөөбүт күннэрэ хаһан төрөөбүттэрин, хайаабыттарын туохтаабы, ханна туох хэриигэ ду туохха ду учуонайдарын барытын билэбит. Бэйэбит омукпут туһунан практически билбэппит. Ол сытар хомолтото. Биһи элбэх баай үһүйээннэрдээхпит, туохтаахтарбыт үһү эрэ диэн буолар. Дьигинэн Владимир Владимирович Путин этэн турар туох самая достоверная культура это устная культура диэн. Ити аата биһи уос номох туохтаах историялаах омук биһиги буолабыт. Халар биһи тыл баайдаах омукпут. Биһи ити номохторбутун барытын хөргүтэн үөрэтиэхтээхпит. Ити биһи ити учебнигынан ол сэһэн боло учебник оҥостоммут биһи онон ЕГЭ туттардахпытына ити туризм биһиэхэ быдан хамаҕатык оҕустук кэлиэҕэ. Инна биһи ол историябытын билэммит ол онон ол онно олоҕураммыт, ол ону хөргүтэммит итинник атын омугу көстөрбүтүөр дааны хилистээх мутуктаах бөҕө-таҕа туох омук быһыытынан көстөрбүт ити хайысхатыгар хайаан да наада буоларын туох буоларын туоһулуур сөптөөх. Итини биһи ыламмыт үөрэтиэхтээхпит. Манна биһи дьиҥ-дьиҥинэн биллэххэ ити историктар дааны ити туохтара хини хайаан даҕаны тэнитэн омукпутугар хас биирдии оскуола, хас биирдии дьыссааттан даже аҕалыахха наада ити остуоруйалары хөргүтэн туохтуур. Ити туризм биир хаамай тугун хайысхата ити историческай факторга олоҕуран биһи хантан эрэ халгынтан ылбаппыт туохтан хайаабаппыт диэн бу манна бу маннык этэ диэн бу биһи омукпутугар буола сылдьыбыт туох диэн улуннук буолуохтаах этэ мин ити туохха эмиэ куһаан нам Эҥсиэли хочотугар куһаан ыал тэлгэһэтин хөргүтэ атыы сылдьыбытым улахан онно хүрбэ 55-тээх балаҕан туппутум Иннэ ох саа оҥоруохтаах этим. Итиннэ тыгын хаҕана кэлэн куһаан ыал тугуар эр дьону көрдьүһүдьэн чаачар хаабылан ба хатаан таппатахтара ити күстээх историческай фактор. Эптэ ити номоххо хурулла сылдьар. Итинник курдук ох саа оҥорон баран дьоҥҥо таттаран көрөн бу маннык этэ маннык күстээх дьоннор олоро сылдьыбыттара диэн туоһута буолар. Ону ити Намҥа хаһан эмэ историяларын үөрэтэннэр ону өйдүөхтэрэ дии саныыбын. Онно итини хайаан даҕаны ити олоххо киирдэ биһи омук быһыытынан итиннэ бэйэлэрин көрдөрүөхпүт, бэйэбитин көрдөрүөхпүт этэ буоллаа дии. Сөптөһүнник холобура мин Тааттаа төрөөбүт дьоллоом диэн мин суорун омоллоон ырааҕынан аймаҕым буолар. Кинини мин тыыннааҕар көрө сылдьыбыт Кэлин оҕо эрдэхпиттэн ити Чөркөөх музейыгар игин күрүө тугугар игин үлэлэспит оҕобун. Онно хас биирдии инно политсильнай дуу, биллэр киһи дуу олорон ааспыт ол тугуттан хириттэн дьиэлэрин көһөрөн аҕалан биир музей под открытым небом оҥорбуттара олус үчүгэй билиҥҥээҥи иһити үчүгэй силистээх мутуктаах историческай фактор туохтара буолаллар. Итигирдик туризм тугу хайыннарыгар хас улуус аайы баар буоллар олус үөрүөм этэ. Онноннук оҥоруохтаахтар даҕаны туризм хайдынааннаттан эппиккэ дылы үп Туох кэлэрэ биир хайысхата онтон буллаа дии. Бары холобур оҥостуохтаахтар ити Чөркөөх курдук Ытык Күөлгэ да баар ити музейдар курдук ити бу олорон ааспыт ааспыт үйэ дьоннорун тугун туоһулуур балаҕаннара, онно ураһалара, дьиэлэрэ-уоттара, иһиттэр-хомуостара барыта онно хайдах былыргы курдук оннук баарын курдук оннук суруктара-бичиктэрэ оннук билиин да сытар, оннук үчүгэй баай киһи тиийэн интэриэһинэй баай туох баай элбэх баай туохтаах иннэ тиийэн үөрэтиэхтэрин сөп, көрүөхтэрин сөп, киирэн сыта-һымныын, сыттыын-сымардыын онно барыта ол былыргы үйэ туга онно хаалан хаалбыт. Тыытыллыбакка онно ол өргүтүллэн мощуой баайдык оннук сытар. Ити хата билигин хата ол туохтарга киһи эмиэ элбэх идеялаах итини купол курдук оҥортоон ардаах бу атмосфернай туох дьайбат тугу харысхалларын оҥортуохха наада диэн саныыбын. Өссө үйэтитэн биэрэр гына. Маһын иһин биир сии кытта хайаан эмэхтийэн иһэр. Иннэ элбэх үлэ ыыталлара буоллар диэн баҕа санаалаахпын. Оннук ити хайаан даҕаны ити историческай факторга олоҕуран киһи барытын оҥорор. Биһи аҕабыт сирэ олус синник баай күүстээх дьоннорбут, тойуксуттарбыт, олоҥхоһуттарбыт, иннэ олорон ааспыт кулубалар буоллун, туохтар буоллуннар. Олус баай, ити сүүрүүк аттарга тиийэ. Хин хас биирдии улуус бэйэлэрэ билэллэр, ону кырдьаҕас дьоннор иннэ туох буолан ааспытын итиннэ иһэр-көтөргө олох күүстээх үлэ ыытыахтарын наада. Чө биһи омук быһыытынан дьэ бу манна туора хуол хаалларар туохпутун хөргүтэр инники көлүөнэ эбитиэр биһи хаха омукпут диэн этэр кыахтаныахпыт. Мин санаабар ити делоны Дьокуускайда куораттан аҕалыахха баар этэ. Тоҕо диэтэххэ атын ити тюрктар дойдуларын көрдөххө хас биирдии куораттарыгар остуоруйаны кытта сибээстээх памятниктар, улахан скульптуралар бааллар. Холобур, Абакаҥҥа биир үчүгэй баа үрдүк иттэн Үрдүк сиргэ Бүтэй хааннарыгар Ирины хааҥҥа памятник турар. Абакаан үрдүөр. Баар. Ону бу Дьокуускай куоракка хайда эрэ биир даҕаны итинник памятникпыт суох курдук, ким да олорботох курдук. Обычнай таас дьиэлэр туох да бэлиэ эҥин суох. Ону ол балаһыанньаны хайдах уларытыахха эбий? Туох диэн аналааххытый? Оннук эһи этэргэ торуннаах хомойуох иһин манна атын дойдулартан ыалдьыттар кэллэхтэринэ биһи ити Сокровищницаттан уонна Вечная мерзлотаттан көрдөрөрбүт атын суох курдук. Онтон киһи хомойор дьигинэн биһи түҥ былыргы олус баай историялаах омук быһыытынан билинэллэр дьигинэн хаҥа билэн эрэллэр аан дойду араҥатыгар. Ити чааһыгар хайаан да үлэ ыытыллыан наада. Улахан өйдөбүнньүктэр туралларыгар, туохтуулларыгар. Идея элбэх ити чааһыгар. Ону хайаан да бу тугу кытта Ил Дарханы, бу тугу кытта ити алтыһан итиннэ кини кытта тэҥҥэ үлэлэһии үлэтэ хайаан да барыахтаах. Омук быһыытынан биһи эмиэ көрдөрөрбүтүгэр бу былыргы иһилиспитин, мутукпутун, фольклорбутун, туохпутун барытын көрдөрүөхтээхпит. Итинникке элбэх үлэ барыан наада ити хайысхатыгар. Оннук. Күндү көрөөччүлэр, биһиги передачабытын түмүктүүбүт уонна бу көрөөччүлэргэ туох ханааны тиэрдиэххитин баҕараҕытый? Бу хаҥа сылынан эҥин сибээстээн, үлэ дьылынан эҥин сибээстээн. Үлэ сылынан биллэриллибит онтон бары күүстээх үлэни хас биирдии бэйэтин хайысхатыгар күүстээх үлэнэн ситиһиилэри, үрдүк ситиһиилэри элбэх айыыны туту, айар тутар өттүгэр тугу элбэх айымньыны баҕарабын. Олох киһи айар тутар өттүгэр сылдьара эппиккэ бириэмэ наһаа түргэнник ааһар. Но онно киһи олоҕун аныыра ананан кэлэр курдук диэн саныыбын. Биһи бары хардара маннык посредник курдук буолабыт. Үрдүк айыылартан. буолуон сөп биһи өбүгэлэрбит ситимнилэриттэн. Ону бу кэлбит үлэ сылыгар дьаныардаах, күүстээх үлэни баҕарабын, ситиилээх, дьоллоох буолалларын баҕарабын бары. Элбэх үлэттэн үптэнэн баҕа санаалара туоларын баҕарабын. Махтал кэлбиккитигэр, кэпсээбиккитигэр көрсүөххэ дылы. Күндү Этэҥҥэ буоллун барыта.